Diwedd yn wedi dod a mae'r dyn yn heiddi clod am y ffordd mae o'n delio efo fo. Ni gydofyn hefyd ond gwedd fysyn ni yn symud achos da ni ddim eisiau fo i ni o. Mam yn mynd yn drist a dwi'n gweddio Iesu Grist bod a wbath gall codi'ch alon hi. Hyn i gyd mwy anwchus na'n byd i wrth fy'n hafod gall neud i'r sefyllfa a godi. 77 mwy dohyd a ti'n sbio yn edrych o ti di bod yn lwcus, ti di bod yn lwcus. 8 o bant o bant, 3 pwynt incident i gari, ti di bod yn lwcus, ti di. Dyn sy'n bob tro'n ddoniol gyda straeon bach diddorol ond mae fethu chdi os ti'n mynd. Sgwffia y peth mo wedyn dos i ge hapus a dos i chwarae golff efo dy ffrind. Galwa ar y gath ydy hi byth rhyw fath fan ti o gwmpas o nad i tad. Nadla air y môr fan y ti fy trwth dy fod yn malu a potsian ar dy fad. 77 mwy ddohyd a ti'n sbio yn edrych o ti di bod yn lwcus, ti di bod yn lwcus. Fel mas dy bant, 3 pwyntis sydd yn dy gari, ti di bod yn lwcus, ti di. Dy byth am hofio'r amser nes i wario efo taid. Paid angadael i'n fam yna o taid, please paid. Byth am hofio'r amser nes i wario am pgeli. Amser dreiddi si yn 25 Penlan Street. Anghofio'r amser nes i wario efo taid. Ma' dy amser yma'n brinna'n hegwch bywyd sydd ar faid. Os ti'n cerdded at y golan, mae ddim gweld chdi tan dwi'n mynd. Os dwi'n colli chdi, dwi'n colli mwy na taid, dwi'n colli ffrind. Dyn sy'n bob tro'n ddoniol gyda straeon bach diddorol. Dyn sy'n bob tro'n ddoniol gyda straeon bach personol.